Wait lang ha. Ano? Hindi ka kinabahan? Ba't ako kinakabahan kanina? Wow, daming parakit. Di ko guys mabasa. Sorry ha. Pasensya na. Wait. Naglalag ako. Yun. Thank you, Audrey. Thank you, Rhea. Sir Erson, thank you po. Rhyme, thank you. Sir John Mill, thank you po. Thank you, Jason. Thank you. Sir Erson, thank you po. Ang dami, grabe oh. Sir John Mill, thank you. Thank you po, Sir Erson, thank you. Lakas ni Kuya. Grabe, thank you po. Lakas ni Real Kuya. Kid, boss. Sir Teacher Josh, thank you po. Ay, may parakit. Thank you po. Thank you po, guys. Thank you. Amateur, Shabby. Audrey, daming racket. Thank you. Thank you po, Sir Dex. Thank you. Sir Erson, thank you po. Thank you po, guys. Hindi ko mabasa yung iba, napakabilis, sobra. Sir Gab, thank you. Gab, thank you. Rhea, thank you, Rhea. Gab, thank you. Thank you, Mama Chu. Dami. Justin, thank you. Sir Gab, thank you po. Ang dami, grabe. Ganun pala nung pakaramdam. Sir John Mill, thank you po. Fireworks. Rocket na naman. Lakas ni Kuya. Grabe. Parang mahihiya ako nito. Kasi nakakaya. Pag nag-live sila. Thank you, Ira. Sa'yo lang ang Jules, thank you, Jules. Thank you, Ate Panya. Thank you po sa gifts. Ang dami po. Hindi ko na mabasa yung iba, promise. Malabas naman siya mamaya, no? Sir John Mill, thank you po. Miss Engineer, thank you. Thank you, Miss Engineer. Grabe. Oy, Kenji. Salamat, Kenji. Salamat. Astron, bounce na muna ako sa PAM OPK namin, love. Thank you po, Miss Engineer. Thank you po. Na-appreciate ko po, sobra. Sir Jamie, thank you. Jules, thank you. Erson, thank you. Audrey, salamat. Thank you po. I love you too. Magagalit si Rhea, magagalit si Audrey. Thank you po sa rocket, grabe. Sir John Mill, thank you po. Audrey, thank you, Audrey. Pagod yan, galing yan work. Thank you po. O siya, good luck and congratulations in advance. Thank you po. Hindi! May pasabog yan si ate. Si ate Mitch. Ate Wala. Mitch. Ayan, Shawi. Salamat po, Miss Engineer. Salamat. Ang ganun pala ang feeling. Hindi mo na halos mabasa. Thank you, Miss Ma'am Karen. Beshi, thank you. Thank you, Daps. Thank you sa pagpunta. Thank you sa bigay niyo. Blooms, thank you. Thank you, Beshi. Ang galante ng Beshi ko ngayon. Namimigay na ang Beshi ko, ah. May palas drop yan, may palas drop yan si Mitch. Tahimik lang sa umpisa. Wala, Kuya, talaga. Wala. Sir Rene, thank you. Rhea, thank you. Ganun pala, no? Wow. Ikaw na uli. Ang guardian angel ko. Audrey, thank you. Thank you, Audrey. Medusa, thank you. Tagal pa natin, 9 minutes. Thank you, Nitsumi. Yun pala. Bago lang ako, Mitch. John, thank you. Junels, thank you po. Mar, thank you sa pagpunta. Mar, thank you. Rhea, thank you. Rhyme, thank you, Rhyme. Napakaraming thank you, Rhea. Audrey, thank you. Sir Jonel, thank you po.
Salamat po. Ilang ano ka na ate? Ate Mitch? Gaano ka nakatagal sa Bigo? Bago pa lang. Bago lang din ako, pero natagalan lang ako dun sa contract. 1 month pa lang. Oo, ako din. Mga 1 month lang din ako. Ma'am Nami, Shawi. Tamo Mitch, yung epekto ng kakawano ko, Bigo ko. Ang itim na. Parang panda. Oo, panda na ako may black eye. nga, Oo nga, ano, kaya. Yan na lang. Thank you po. Uy, Jojo, thank you sa pagdaan. Hi, Jean, Sir John Shawi. Mill, thank you po. Buddy, salamat. Salamat. Bounce na ako. Congratulations. Thank you lang marami, Audrey ha. Salamat. John Mill, thank you po, Sir John Mill. Init. Kuya Sol, yun si Kuya Sol. Thank you, dumating. Heidi. Kuya Sol, salamat po sa pagpunta. Thank you po. Thank you po. Kabado ako kanina, Kuya Sol. Ganun pala yung pakiramdam.